Oke guys, jumpa lagi bersama info.co, info seputar TKI Taiwan. Oke, di edisi video kali ini saya akan membagikan video kegiatan teman-teman kita TKI Taiwan yang bekerja di sektor pelayaran guys, khususnya yang bekerja di kapal mancing ya. Jadi ini kapal ini khusus untuk mancing ikan ya, tidak jaring tapi mancing ikan. Video ini aku dapatkan dari Mas Erwin Winata. Lah Mas Erwin itu orangnya itu guys yang lagi mancing itu. Dia mengirimi video ke saya agar bisa menjadi gambaran buat teman-teman yang mau berangkat ke Taiwan, khususnya yang ngambil job mancing ikan di Taiwan. Buat teman-teman semuanya yang mau berangkat ke Taiwan, khususnya yang mau ngambil job mancing ikan, nah ini video ini adalah gambaran bagaimana bekerja di Taiwan yang ngambil job mancing ikan guys. Oke, terima kasih Mas Erwin Winata atas kiriman videonya. Semoga sehat dan sukses selalu. Untuk selanjutnya mari kita saksikan skill dari Mas Erwin dalam memancing guys.